Yang aneh yang satu ini. Mantan selebritis tingkat satu internasional, mantan petinju, mantan pengusaha. Langsung saja kita panggilkan Jessica Kumolo Mary boru Sinaga. Ai dia ho, Mary? Jessica. Ai naha dia do ho lewat tu? Mer. Jess. Bereng tangga, bereng tangga. Dia so togu. Anggo on, orang belakang dong. Iya, sekali lagi, sebelum beliau berorasi, sekali lagi, beliau mantan atlet tinju se-Kabupaten Tobasa, mantan pengusaha dan sekaligus juga sudah pensiun dari pengusaha, Jessica, pengusaha kopi. Tidak tahu? Ale, tumpu songon i, patanda ho ma jo dirim jo, inang bao. Horas. Horas di angka mantanku. Ala aha inna? Gabe hamu na cemburu, hami na bercinta, ho cemburu. Andok ko molo patorang angka mantanku son, heran hamuna. Oh, alogo. Pakalom jo saotik, boto tongka. Iya, Bang. Patikos jo, patikos jo. Ho pe unang pura-pura patikos ho, boto ho isi kelemahanku. Masa jamai. Alana idokkon inongku na jolo. Meri, unang olo ho ijama baoa, annon hamil ho inna. Molo ijama baoa, agak sensitif do au. Alai ho unang pajonok-jonok tu au, jaga perasaan angka mantanhon. Ise, patudu ma jo, ise ma jo mantanmu. Ucaphon ma jolo selamat malam buat tuan rumah, Bapak Bupati Taput. Oke. Termasuk mantan di? Anggo au sanga do leleng mencintai bapak on. Bapak on do na hurang huantusi, cinta imana manang na margait-gait. Alai sanga do hupertahankon 3 bulan. Dung i hublokir. Ganti kartu au. Beda da. Godang i son. Adong do muse ne Bapak Hulman Sitorus. Tong mantan ate. Anggo bapak on nga tolu hali pingsan holan huancam putus dalam percintaan. Alai sabotongmu. Songon dia, main-main nang bao. Huboto muara on, ala adong hian do hallet tu anak ni parmuara on. Ima na margoar si Ebenezer Siregar. Adong dope? Pengacara do i Jakarta on. Asa hubuka otik rahasiana. Sai, tabege, tabege da. Tingki, alogo. Ia pasojo otik alogo da. Iboan imana ma tu muara on. Inang jo ho, inang bao. Nga iboto ho alogo so karas. Dipake ho baju songon on. Aha do maksud do tujuan? Baen ma jo ho patorang percintaanku. Oh, i do, patorangonmu, baen ma patorang ma. Pas ma di pilar panatapan an, padua-dua ma dohot si Ebenezer on, ihaol ma au hampudi tor irayu. Idok ma. Molo hubereng Meri, uli ni Tao Toba on, sarupa ma dohot ulim. Tor husonggak. Nunga molo ho, apa nggak nama laki-laki? Banyak apa ya gombalnya ningku. Padao knalpotmi ningku. Tor dao. Langsung dao do tu. I do da. Alai cinta tu son ndang alani pengacara nai. Boi do tong marende na jolo on. Bah, i do tu. Haparendeon i do. Jadi molo bapak ni sonon ni. Adong do hea janji on tu au. Aha. Molo saut annon au Meri jadi bupati, tuorongku do ho. Sada sepeda motor inna. Hape sahat sonari ndang sahat dope. Jadi na hutuntut molo so saut sepeda motor, apala holan sepeda. Asa boi hupagelleng si ubeonkon. Motorna i parpudi mate. Parpudi pe. Alana berbiaya. Jadi songon on, adong dope patorangonmu mantanmu dope? Adong. Sada nai. Termasuk nangkin Toba pe ison sude. Parende on. Sude di gulut. Sude nga hupake halak on. Ba unang tor aha-aha inna hamu. Nono silalahi on. Nga hea hupake on 3 bulan jadi supir. Supir do te. Nga si Pasaribuan. Alani cintana tu au, hupake do tong 3 bulan on, gabe tukang taman. Pangkasanna pe sera taman bunga. Alai on dos Tumorang on. Tung boha pe baen on manggoda au, selalu iusahahon maradu mardatu on. Bo unang pala melo ho. Sai buka ho do rahasia. Alai hupake ma on, jaga malam ma ho ningku, ndang olo. Ingkon bodyguardmu do au inna. Boasa ingkon bodyguard tu ho inna. Asa boi ho hujaga tingki modom. Di si Dalian dos adong pe rongit, sai paltapio do tanggurungku, oh, hae-haengku. Rongit inna. Memang bursik ma pau. Untung ma ndang hupasaut ho. Memang kalau cinta yang sejati sama aku, dung hurimang-rimangi na saleleng on, Bapak Ultri Simangunsong do. Ah, ai dia pas Simangunsong. Bapak Kadis Pariwisata Tobasa. Anggo tulus do tu au on. I do muse te. Ala na jolo ndang masa dope dunia maya, surat ni on pe adong dope di au. Porlu jahahononku. Alai nga mangolu muna on. Mangolu jo, antung-antung na jo. Naeng manjaha surat on. Surat tanda nomor kendaraan do naeng on. Manang na surat cinta. Ombak percintaan molo na jolo. Mengirim surat pe Pak Mangsong melalui koran do. Gabe sude rahasia tarboto. Nang i dia pe rencana mojok hadapotan tong. Tor godang do na mangeliput. Asa hujaha on. Tarida do ala ni kacamata i naeng. Oh, kacamata umur do on. Oh, i do. Boi manjaha jala boi mangkeker. Mana mangkeker i. Alai sebelum hujaha on, porlu patoronganku tu hita sude na adong dison. Tanpa kita sadari, kita ini diliput oleh tujuh televisi swasta. Sada. Televisi Tapanuli Utara. Dua. Televisi Siborongborong. Tiga. Televisi Tobasa. Opat. Televisi Samosir. Lima. Dohot televisi na korslet. Jadi atur hamuna hian, engkelmuna dohot senyum. Ate, boha sogot iputar i, asa bagak hamu. Asa hujaha ma surat na jo da. Pete jo. Andorang sambil dijaha ho surat on. Asa ibaen jo musik pengiring na otik nengeng-nengeng. Asa songon na lapok panjahana i. Oh. Paino i ma baen, paino. Eh, piano. Piano do. Maklum ma angka jolma naung kadaluarsa. Sai niminum pe torus jamu, memang nga faktor usia. Niolesan pe torus api, so tong mangilut-ngilutan. Agak mesra baen otik, Bapak Kadis on. Bajumi, bajumi Meri, baju Meri. Molo boi nian apala lima so Satpol PP ba, mangkawal alogon. Unang mancing gairah jo. Alai ndang pola ke. Molo annon lima son hurang bebas hamu memandang au. Apa pamereng ni tuan on? Hana ki kolan na bondil do ho. Asa so buru ham. Nah. Sudah ya. Tahan hamu di musim Meri, jaha ma, jaha ma. Surat. Menemui kekasihku seorang diri si Meri. Oh. Molo kalimat na bagian atas on, songon na meyakinkan do. Bagian bawah on dibaen sangsi olo mangkapithon. Meri sayangku, tiada hari-hari indah tanpa kau di sisiku. Bah, netok ho nama pang gabe hansip mau. Tersambung ke halaman 2. Oh Meri, bila pipimu nggak kucubit, hilang nafsu makanku. Netong nama pang au jenggol palaga-laga mangan. Bersambung lagi ke baliknya. Oh Meri, Iya, Bang. Semua kuserahkan kepadamu, yaitu material, spiritual, serta onderdil. Ate be, aina sera montir margulu-gulu oli. NB. Oh Meri. Iya, Bang. Hidupku seperti burung. Burungku seperti hidup. Na sala do hurasa mambere suratmi. Ndang, memang candu maranduhur do on, marpati. Oh, memang i do karejona. Perkutut. Oh, perkutut. Adong dope halaman selanjutnya? Dia tarbaenmu, alai songon on. Songon dia? Isi hubereng muaraonta tu Toba on. Olo. Taringot ahu hea na jolo tingki dakdanak mangantar mayat. Jadi ala menyeberang, ingkon markapal. Isi naek mayat on, naek sude penumpang, iputar kapal on tolu hali. Dia husungkun ma natuatua, pas adong ompungku disi. Ompung, boasa ingkon iputar tolu hali kapal on asa baru mardalan hita lurus, ningku. Tor dialusi ompung on ma. Asa mirdong na mate i, asa unang iboto be mulak, ninna. Tung isiksa na mate be. Tertinggal lo mojok na mate jo meri. Angka na mangolu mojok tapi kiri. Molo mandok hata unang sai jama i son, jaga perasaannya angka mantan. Molo hujama bajumon, on do naeng sungkunsungkunonku. Setiap tampil ho, boasa ma ingkon marlubang on? Kan boi do ho markabaya, marlongres, marjeket. Patorang jo songon dia jo maksud dan tujuan. On ma baju on ma nidokkon baju pendidikan mengingat bona pasogit. Bah, lapatanna dohononmu do. Asa hupatorang. Terangkan. Mulai sian ginjang da. Na ginjang on, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Tengah. Tengah, Sibolga ate. Lam hutoru saotik, on ma Kotamadya Sibolga. Pinggir laut, on ma laut i. Laut i ate. Jadi asal na talak i so maraek. Basah ya. Lam hutoruna muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Tapanuli Utara. Kabupaten. Pak Nixon. Molo laho hita hu siamun, on ma Kabupaten Humbahas. On ma dolokna i, ison ma sanggulna i. Tepuk tangan dulu buat Mary. Molo laho muse tu Siambirang, on ma Pulo Sibandang, nyaman mana? Juntul otik. Otik do juntul na i ate. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Toba Samosir. Pinggiran Danau Toba, on ma Danau Toba i. I do pas do. I tongatonga ni Danau Toba on adong sada kabupaten, i ma na nidokna Kabupaten Samosir, ison ma imana. Tongatongana i ate. Boasa imana ingkon ison na idokkon? Ala adong do ende on. Disi do pusokki. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna Kabupaten Simalungun. Parapat ate. Ison ma Parapat. Parapat. Lam hutoru muse saotik nai, on ma na nidokna objek wisata Batu Gantung. Molo nga hutoru, unang be patoru. Lagi dilestarihon do sonari on. Objek wisata on. Lewat Batu Gantung on, adong muse sada huta, i ma goarna Harangan Ganjang. Torus ma imana hutoru. Sahat ma hu Siantar, sahat hu Medan, han Medan lomona ma nang hu dia, ia na lilu, lilu imana si. Paloja hua mamingkiri i. Suratna pe do SMS, ndang hea be ro. Mary. Nangkin ma hujaha ho. Mantan artis, pengusaha kopi. Sonari mantan atlet. Memang na toho do mantan atlet to. Anggo olahraga godang do hugeluti. Na utama. Kecuali gulat. Anggo gulat ndang ate. Anggo gulat pasrah do au. Jana tergeluti aha do? Tinju do tong. Oh, tinju martumbuk ate. Tinju, sportif do. Oh, i do. Jala adong do ison, i ma Bapak Hulman Sitorus on, pemain tinju hian do tong on. Hea do au bertanding bertinju dohot Bapak Hulman Sitorus on di Jakarta 12 ronde. 12 ronde ate. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Wah, songon i. Penasaran ma panitia. Ibaen muse pertandingan ulang tingki, pas ma di mora tingki au tinju. Maen tong au dohot Pak Hulman Sitorus on. 12 ronde. Ronde pertama sampai ronde ke-12, juri mengatakan draw. Tidak ada yang kalah dan tidak ada yang menang. Tong draw ate. Draw. Draw. Iboto ala ni aha i? Iboto. Alana mulai ronde pertama sampai ronde ke-12, holan na marsihaolan do hami na dua. Ai na mo. Ndang hea manumbuk. Jala nangkin ditumbuk. Huhut, pasombu sihol. Pantas do tong dram, ndang adong na ditumbuk, ndang adong na ditumbuk. Alai marsihaolan. Marsihaolan tong, ndang dapot poin. Songon on ma i, Meri. Bah. Sai ulaon tinju dia marsihaolan, marsitumbukan, marende ma jo hita. Alai hubereng ho jala hubege mantan penyanyi Singapura do. Anggo marende, sorry da. Anggo lagu-lagu Batak ndang masuk di rohangku. Ingkon songon Judika do, marpop Indonesia langsung terkenal, mamora. Alai molo tu parendean on, lungun do rohangku. Songon dua ari naung salpu mulai acara dison, godang do artis na ro, jala dison do au. Alai lungun ma rohangku. Dia ma parlungunna. Tung sada pe jolma daong mangido marpoto tu au. Tu angka artis na asing i sude mangido marpoto. Dung hurimang-rimangi, ndang lungun be rohangku. Lok ma isinna rohangku, markaca ma au. Hubereng ma bohingku, selangkan au ma gigi, lam ma halakan na rohangku. Sadar sendiri aku. Asal ma sadar ho, Meri. Jadi songon on. Sebelum hutesting jo ho marende. Kebetulan adong dison mantan guru vokal dison. Jala guru vokal do satu sana si Lambot dison. Oh. Nah, ini. Oh, dosen i do. I do tong marga Sihombing dia tong i. Na tulangna on do au. Alai molo holan na manggapit. Cara kapiting do. Tates ma jo si Meri on songon dia vokalna ate. Hutes jo da. Annon pe ho hutes ho. Manang tes manis do, manang tes susu. Ayang Meri. Molo marende on, ingkon dohot do hosa, jala ingkon dohot do baba manang pamangan ate. I do. Ya. Molo songon on, baba i, songon on, aha ma na dokkon? A. A ate. Tanggak. A, tanggak ate, buka ate, talak ate. A. A. Molo ditutup songon on? Molo dibuka muse? A. Molo ditutup muse? M. Molo dipaganjang? Amam. Tung gabe sial au. Amangku tulang ni Bupati Samosir do dau, jadi unang ipangama-amangku. Songon on. Kan i do hurufna i na paganjanghon on dau. Anggo au paganjanghon gampang do au. Papendekhon do maol. Baen, hutes muse ho. Jadi, asa marende au otik, artihon jo endengkon da, ia tusi ho do. Ho marende? Olo. Au? Menterjemahkan. Oh. Lagu on luar biasa do. Baen jo, Amang. Otik nai ate. Nah. Dia pe mual ndang tarimo. Lapatanna. Jernih pun air tak dapat kutelan. Porha pe au ndang terjangkit. Langsung. Torus hutes do tu ho. Serat pun kayu tak dapat kupanjat. Tarsongon sanduduk ni na marsalaon i. Na marsalaon antong. Bingung gimana? Seperti kayu senduduk yang biru-biru itu. Nah, udah tumbuh kan matong biru on. Hurimpu boi pajumpang tu damang i hinon. Gampang. Kupikir bisa berjumpa dengan papa mama. Hape dung sonang do disi hakuburan i. Aboga. Lolokkono ma tongkin nai, hutawanon. Rupanya sudah senang, itambakna timbo batuna pir. Tepuk tangan buat Mary. Songon on ma Mary. Kasih songon na ngadi-ngadi. Wah. Jo ma, Toba Boys. Baen, panutup sian hita. Marmaumere ma hita. Ia di hamu do arti ni maumere? Maol meret. Molo bahasa kesehatanna stroke. Jongjong hita sude, ihuthon hamuna uda. Unang marsibaen jokekna, ayo ihuthon, asa kompak. Maumere, gagal bajande, penting